Ia, tatou foi pei o fanau, o le uiga lava ia o le nonofo ai o matua ma fanau, vaavaai lava po o le a se manaoga, o lona manaoga ua leva, ia ua leva ona, ua leva ona, ua leva ona, testing. Ia, ua leva ona na foi nei ona vaavaai se taimi, ae peitai ane, ia pei ua silafia le faamama, ia ua le iloga le po o le a tonu le mea e fai. Ia, ae ua faaavanoaina lava lenei taimi matou te omai ai seia tatou mafuta, ia o lana tala lava. Ia, e tau uma lava suafa o ana uo, o ana friends a ia, na ou laitiiti mai lava, ou te vaavaai o ana uo, amata mai lava i le taulealea pei o taua e Lauvi lenei lenei afiafi. Ia, o le mea lea e ala ona ese lou matua afai mai, ia, ia ua silafia lelei lenei toeaina, a, ae le mavae lava lona naunau e tau lava nai ana uo uma nei leo. Faafetai i le Atua, o lea ua oo mai, o lea ua vaavaai atu o lo o maua pea, maualuga pea le aoina o le masina, soifua laulelei. Ia, o nai, o nai ana uo uma nei, faafetai, ese le alofa o le Atua, a pea taitaiga ona ia e le sau, ia, e kege matua ai gila, ia, o ke le iloa foi, ia tusi o moe uli e pe matua ai. Ia, lea ua sau, ia, faafetai ai la i le Atua, o le agaga faafetai lena ia te au. Pei foi ona i ai le matou aumalaga, ia, o le omai lava e usitai ke ua ita loo matua e matou. Ia, e foi e le o toe mamao foi se taimi, o lea e tumau lana tala e le toe foi. Ia, na o le sii lava ave tuu i luga o le vaalele. Ia, faafetai tele lava i susuga i feagaiga ma faletua aemaise o le tatou le aofia ma le mamalu ua mafai ona potopoto mai. Ia, o le faamatalaga, o le kau faamatalaga o le taumafai maiga o le o le se i aumai lava se i faataunuu lona manaoga. Se aumai se i faataunuu lona manaoga. Ia, faafetai ai la ona o le suafa o Iesu. Amene. Faafetai ai foi i le tuafafine matua e tusa ai ma le saunoaga malie e pei ona i ai lenei aso. Pe toatasi lava le avanoa ia Danny Kiua. Faamolemole, sau se isi e ave le mic se o ia Danny. Ia, faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga mo le avanoa. E leai se molimau tele, pau lava le mea na ou mautinoa, e lea foi na ma talanoa mai ia Tina. Na ou mautinoa le alofa tele o Sui i le tama ia Ainofo. Po o fea e alu ai e le galo ia te ia. Na ou matemate foi, e i ai le mafuaaga ua outou afifio mai ai. E vaai mai i le Aso Sa, pei uma lava o foliga o si Suipi lea i tua. Ia ae ua O le tele o faalavelave a le aiga si ou toalua, ua leaga ai lau vaai i le Aso Sa. Ae ina ua uma au fesili, ia ae fai mai, sao, o lea na outou malaga mai. Ia ona ou fesilisili lava laia, e i ai le mafuaaga. Aisea? O le pele lea a Suipi, o le toeaina lea. E malaga foi la i Niu Sila, ae asiasi mai lava, e le galo le alofa. O le aulia o le 84 tausaga o le tatou tina, ia, o le faaauauina lea o le la tiute sa tauave mai ma le tama, a lea ua i ai lenei aso, ia faafoi ai le viiga i le Atua. Tatou te faafetai i le Atua, ua le aulia mai e Ainofo, a ua aulia e Suipi, o Ainofo lava lea. Ia, faafetai, faafetai Suipi, susue a lou faamalama ma e tilotilo mai i le tatou nuu. E manatua foi oe i talosaga, ia, e faapea ia susuga i faafeagaiga ma faletua, ia ma aemaise le aiga i lo outou agalelei i galuega uma i le tatou nuu, e le gata i le malumalu i Saanaputai, faapea foi le malumalu i Saanaputa. O le tatalo, faatutumu e le Atua mea uma gaogaoa, ona o lo o silasila i le Atua ma lana galuega. Manuia foi le aumau ai i na atunuu, matou manuia foi Saanapu nei i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai. Malo. Danny, ia faafetai foi mo saunoaga malie e tusa ai ma le molimau puupuu foi i le tina. Ia, ou te lagona lenei afiafi, ia, o le a tatou oo atu i le nisi o fuafuaga, o le a malaulia le tamaitai fai aso fanau o le a su ifo i luma i se i kipi le keke o lona aso fanau, o lana faapotopotoga, oi o lana aso fanau. Ia, ona tatou alo atu lea i le faasoaina o le keke. Le isi e faaola moli o le keke. Ia, o le a faitau upu e tolu, ia ona e ula loa lea o, ia, tolu, lua, tasi, Hey! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sweetie. Happy birthday to you. Ia manuia lou aso fanau. Ia manuia lou aso fanau. Ia manuia lou aso fanau. Faamanuia le Atua. Mai le faamanuia la se lua ma le aso fanau o atoaina o le 84 o Suipi. Hip hip! Hip hip! Tasi mo Iesu. Hip hip! Ia faafetai a kai mo le aufaigaluega. Ia O le a toe tulai atu loa i tua le lomatua te ua e talitonu mai i ina. Oi, ia. Faitau upu. Tasi, lua, tolu, e! Alaala mai lalo faafetai. Hello. Ia, faafetai. Ia, o le fogafale lea Laguiamata e tu mai le pito lea, ia, o le a tea atu lea i le susuga i le faafeagaiga, le taitai o le sauniga. Ia, e tago le isi i le isi ako lele, Sarah, o ako ia o basket ia a faletua faamolemole, momoli atu. O le isi na e soo atu ai, ia, o tuuina atu i le susuga i le faafeagaiga ia Iakina, ia ma le ato foi a le faletua. Ia, o le isi keke lena faamolemole e tuu ifo ai, ia o le a tuuina atu lea ma le faaaloalo i le fetalaiga ia Lauvi, ia o le susuga i le aoao matua. O ia. Ia, o le keke lea e mau mai ai le 84 lea pigiti, pigiki lea. Ia o le a tea atu lea i le uso o le loomatua i le fetalaiga ia Vaa Aoao. Ia, ia e mai ma le basket na e ave i le loomatua la e fia nofo i Salamumu, a la e alaala i Salamumu. Tea atu ai, ia, o le keke lea faamolemole, ia, alalua, logatonu. Ia, e faigata foi lea tatou te mafuta foi ma susuga i aoao o le talalelei, ia ailoga o toe lelei nei aoao, ia tatou le afioga ia Tafafunai, toe vaelua laia lea. Vai lea i le isi itu o le keke na le afioga ia Fafunai, le susuga i le aoao lea i i.